Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Lacrimogeno, con la gente che protestano, che striscione scritta a coppa, lavoro per nessuno. E voi ci affrontate che casco bue, scudo in mano. E noi vi attacchiamo giurando al genuquano, per migliorare il futuro e sta regione. Senza una ragione, senza una spiegazione. E come siamo venuti dalle stalle alle stelle, una volta in di stalla. Facito Parlamento, ci quattro stronzate, ma nessuno si accontenta, nessuno ti ha salvato. Non sapete quanta gente è disperata, ittata in mezza strada. Finiremo come la Grecia, capace noi sta inguaiata, ma sti guai, chi ce l'ha mannata? O nord sta politico, o sud sta camorra, la gente fa fatica corre, corre, tempo scorre, con sta concordia, comandante screttina, capo fa l'inchina, sta boccherata, frate, mica stai portando motorino, e te faceva chiamare pure capitano, chissà di che momento arrostiva che biondina, che dà fi contro Berlusconi, meno male che è venuta nazione, o se no chiamiamo come quando a Juve, giocava contro Napoli, e tempo Maradona, l'unico posto di fatica buono, e tempo oggi giocatore pallone. Dicono che alla fine del mondo scompare la terra, secondo una religione. Per me fu un'immagine nazione per nazione. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Sì, Hitman. Ogni giorno è sempre che sta appiccia televisione e sente solo protesta per trovare lavoro e essere diplomata. E poi dopo un mese già sei stata licenziata e l'ultima settimana non è stata pavata. E poi pensa e dice, o tempo è agitata. E così si va a finire in mezzo a una via. Da quando non mi vinta una casa, ora non mi sento in ferrovia. Un politico che critica e dice a Napoli non vado perché ci sta l'immondizia. Frate ma ne capite che si viene, te facciamo lui e vizi. Parlate fra di voi, dicite non ci stanno sordo. Quelli là che stanno più inguaiati sono quelli là del nord. E Napoli risponde, è logico, vi mangiate tutto quanto voi. Poverito napolitano e dicite fuie fuie, ci vanno a fare rapina. È logico che tenete sordo, per fine rinde cazzettine, parla Hitman e manichino. Non ci stanno sordi dentro borsellino. E la crisi dice che sta finendo, invece sta continuando. E mano a mano sta pure aumentando. Invece annanzi stiamo tornando a rete. A poco per la povertà, ci mangiamo pure il prete. Scrivete tre stronzate, dopo Parlamento e vi mangiate il 50% a mana gente. Siete tutti bugiardi, e sordi ma mangiate pure a merda. Scusate lo termine, ma sta cosa non la porta a termine. A già rappare, già cantare, già qua. E già dicere che la Napoli mi fa pensare. Sono che Valerio, che ste parole qua, questa è quella che ci pensate e penso che è tutta verità. Si fanno vedere solo quando stanno alle elezioni. Aggiustiamo questo, aggiustiamo quello e poi non fanno niente. Frate state attenti, è uscito Hitman che canta in canzoni. Non ho paura, dico che voi state solo quando fanno votazioni. Tengo l'ultimo due rimi sfuso, si parlano male, chiavate pacchera e non chiedete scusa. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi. Tempo di crisi, sulle facce degli italiani non ci sono più sorrisi.